To fa, ay maa ka ci Sita Hamani. Hinkuna ay ga kande araŋ se deeda beero kaŋ go ga ka iduɲɲa korbay ka bare. Hinkuna no iduɲɲa laabey me a me i goro ngey wane duudalo din boŋ. I ne wiyaŋo kaŋ Israyla go ga te Palestin alsilaamey se, a ba gumo. A se no i ne ngey ma kambe daŋ, ngey ma ne Israyla se wiyaŋo wasa, i ma wango naŋ no. Noodin no iduɲɲa laabey me a me i ne wiyaŋo, i ne wango ngey ma kayandi. Amma United States, Amerika nooya, Amerika no go ga Israyla gana, Amerika no go ga Israyla no gaabi. Amerika ne Israyla ma soobay ka wango te, Israyla ma si naŋ no wango, i ma soobay ka Palestin borey wi kala day da i di ngey na soojey kaŋ se i ga ne Hamas gaayi. To, noodin no bay kulu laabey me a me i ne Israyla ma naŋ no, United States ngey hinne i ne Israyla ma soobay ka wango te. To, a se no wango mana du ka kay, zama United States, Amerika, i ne wango ma soobay ka ci gaba. To, boro fooyaŋ ga ne, ifo se kaŋ iduɲɲa laabey me a me ga ne Israyla ma naŋ no wango, amma kaŋ se United States ne i ma si naŋ no se wango ma soobay ka koy. Boro fooyaŋ ga hããyaŋ wo-din te. To, haya kaŋ go ga te ka ci, ay ga konda araŋ jiiri 1945. Araŋ di 1945, wango te kaŋ se i ga ne iduɲɲa wangu hinkanta. Iduɲɲa wangu hinkanta ka ci alwaato kaŋ United States, Amerika nooya, da France, da United Kingdom, England, da Scotland, da Wales, da China, da Russia, i kulu i ka ka ngey boŋ daŋ care ra, i wangu nda Germany soojey. Germany soojey mo, saadin cine i gonda Japan yaŋ, i gonda North Korea yaŋ, i gonda ngey wane banda borey. To, kaŋ i na wango te, borey kaŋ na wango din ŋwa, iduɲɲa wangu hinkanta ŋwa, ngey ka ci hinkuna borey kaŋ gonda gaabi iduɲɲa ra. To, kwaara guwo din kaŋ na wango ŋwa, ngey no hinkuna i go ga iduɲɲa wane duudalo may. Ngey no haŋ kaŋ i ci iduɲɲa wane duudalo boŋ kulu a ga te. To, kwaara gu go no, kwaara guwo din, ngey no hay kulu kaŋ iduɲɲa borey me a me ci ka ne i ma te, da day kwaara guwo din ne i ma si a te, to, a si te. Kwaarey din ka ci United States of America, da France, da United Kingdom, da China, da Russia. Ba day iduɲɲa me a me ma kambe daŋ ka ne hay fo ma si te no, da day laabey din ra laabu folloŋ ne haya ma te, to, i wano no i ga gana. Ngey no i ne i no veto power. To, veto power, boro laabu guwo din me a me ra, i kulu gonda veto power. To, a se no iduɲɲa borey, i ne to, sohõ veto power din, i ma ka. Zama veto power din, i ma ne, ba iduɲɲa laabey me a me ne i ma si hay fo te, da laabey din ra afolloŋ ne i ma haya te, i ma ne kala day da i n'a te, i ne wo-din a mana te, wo-din manti adalci no. Zama hinkuna laabey me a me i ne Israyla ma fay da wango, amma kaŋ se veto power koy follonka Amerika nooya. Amerika ne i ma soobay ka wango te, i ma ne wango ga ci gaba, ba kaŋ laabey me a me yadda wango ma kay. To, ifo no araŋ go ga di sanno wo ra? Araŋ diyaŋo ga i ma veto power din, i ma ganandi, wala i ma fay da veto power din? A si te i ma ne, iduɲɲa laabey me a me ma ne i ma hay fo te, boro folloŋ kaŋ gonda, laabu folloŋ kaŋ gonda veto power ma ne haya ma si te, i ma ne laabu wo-din sanno no i ga gana. Ifo no araŋ go ga di? Araŋ go ga di veto power din.